kaba lu ai chyeju rai nga ai. Ya dai ni mungga jaw na hkawhkang lu ai majaw mung chyeju dum ai, moi ning sa shaloi gaw KBC mung madu lawm ai majaw, KBC mung madu hkaw ai. Ngai gaw ale n lu mat ai hku rai nga ai. Hkaw gaw grai hkaw mi hoi. Dai ning gaw pyeng bet mashi sai majaw, anhte nu wa ni hpe mung jaw na rai. Kai, Yesu hpe tinang a hkye hkrang la madu majing hku nna hkrak kamsham ai ni ta sharawt u ga. Rai sai. Ya kasa Pawlu gaw shi de da ai buga hpung masha ni hpe, myit ru nga mu, hkrak nga mu, ga law hkat mu nga, ngai n rawng ai. Kabaw gara nga mu, kabaw gara nga mu, bai ngai tsun nngai, kabaw gara nga mu, ဝမ်းမြောက်ကြလော့, ဝမ်းမြောက်ကြလော့, တဖန်ငါဆိုသည်ကား, ဝမ်းမြောက်ကြလော့. Shangun dat ai laika 13 ga ai hta, kabaw gara nga mu, kabaw gara nga mu, 18 lang law. 18 lang. Hpa rai anhte kabu ra ta? Hpa rai anhte kabu ra ta? Jep ai tara kaw na lawt ai majaw, kabu ra ai da. Ya mi hti ai chyum ga hta, jep ai tara naw hkan ai ni gaw da, grai n hkru ai la hte hkungran hkrup ai num hte bung ai da. Ya dai ni la la shut ai ni grai nga ai, n pyaw ai le i. Ya, Yingbawm yan seng san jawng gaw hkrap na zawn gaw rai nga. Ngai Myitkyina ginwang amu madu galaw shaloi, hpunlang grai hkawm ra, jut shungnaw shagu du ai. Kahtawng langai mi kaw du ai shaloi gaw, grai mau hpa lam langai mi ngai mu ai. Shana de jan shang wa ai ten shagu, mare na num langai mi marawn hkrap ai. Aka law, aka law, ram sai law, ram sai law, hkum kayat sa law nga. Kadai mung a ye n la. Hpana de bai jan du wa bya na, aka law, aka law nga. Nang gaw ngai grai mau sai. Ngai sa na sa shaga yu ai shaloi gaw, mayu daw nga. Ai, ni e nang gaw shana de shagu wa, hpa rai na marawn hkrap hkrap rai rai ta? Ninghkau wa chyaru jahku hpyi na n lu jang, ngai e adup dup re ai. Ga nga ai. Atu nang gaw shana de shagu na madu wa adup ai wa, ahkam sha taw nga i? E, ninghkau wa n kayat jang pyi ra ra he nga mat sai. Dai madu wa, n hkru ai madu wa chyaru manu hpyi nna n lu jang kayat yet ai dai hpe aya ta, aya ta. Nau kayat jang pyaw na ma ai. E, ya ngai Myitkyina mare gaw magam gun ai gaw, 45 ning rai sai. Ngai kaw ndai masha jan ni sa hkrap hkrap, nawku jawng gaw, yu yang chye, myi man nsam chye, sa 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 nawku jawng de u, nawku jawng gaw shadum, grai kyu hpyi na lam tsun u nga jang, hkrap sai law, myi prwi mahkra, nyep mahkra hkrap. Madu wa n kaja lam, hpung up sara hpe sa shawk, tsun tsun rai jang gaw, shi mung paw mat ai hku rai nga. Ngai hkrai hkrai ahkying chyi ai dinghku ni kata gaw n pyaw taw nga, grau na gaw madu wa ni n hkrak, n hkrak ai, num kachyi tawn nna madu jan ni hkrak, hpa gaw hpa amyu myu galaw hkrak. Madu wa n hkrak ai ni hte hkungran hkrup ai, ngarai mung re grai n pyaw ai. Masha jan ni nau sa hkrap hkrap rai jang, nye sara jan mung gara hku mi hkam sha taw nga kun mu i? Aya, ngai gaw sa hkrap hkrap re grai nga ai. Nang gaw sara jan tai na, i pyaw ai ni ngu. Nye sara jan tsun ai. Karai Kasang hpe chyeju grai dum ai da. Ning re a la myit su galu gala jaw ya majaw grai kabu ai nga, i, pyaw de ra gaw, i. Ya, kasa Pawlu gaw hpa tsun a ta nga yang, jep ai tara hkan ai, tara chyin ai. Dai gaw grai n pyaw ai, la hte hkungran hkrup ai ni bung ai da. Ya anhte gaw jep ai tara ngu ai, a la n hkru ai la si mat sai. Anhte hkalup hkam ai shani si mat sai. Dai ni anhte gaw da grai myit su ai la kaja, Yesu hte bai hkungran ai ni re. Shinggyim masha chye na hkra tsun ai kasa Pawlu gaw, jep ai tara hkan ai ni gaw dinghku n pyaw ai, i, grai madu jan e zingri ai dinghku hte bung ai. Yesu hte hkungran ai ni anhte gaw myit pyaw ai, myit pyaw ai, a la myit su re ai majaw myit pyaw ai. Dai hte bung ai majaw, kabu gara nga mu, bai ngai tsun ai, kabu gara nga mu, kabu gara nga mu. Ngai Chyum jawng kaw nga yang e, anhte sara kaba U Myin Lang gaw, grai hkrak ai re, anhte hpe hkum dung num i, jahkum tsatsup dat ya. Ndai Buddha bada gaw Kamayut hpung up sara U Jaw E nga sharin ai, shi mung sharin ai. Rai timung, ndai Yangon Waiza Tikpan Tekadu kaw na, Pamawkha U Hpe Maung Tin ngu ai, pinsin la shaloi jawng de, rum hpyi ai. Pamawkha U Hpe Maung Tin ngu gaw Myen ajet rai nga ai. Shi a PhD doctorate gaw England mung, London mare Oxford kaw na jaw ai. Shi a PhD gaw hpa ta nga yang, Pali hte seng ai, PhD, Pali hte seng ai. Gade daram ram a ta nga yang, dai aten na Naingandaw Wunji Chuk U Nu hte Pitaka tung bung hpe English hku bada pyan ai. Shaloi gaw nanhte myit yu mu. Buddha bada hta gaw Pitaka tung bung gaw achuk rai nga ai. Myen mung ting na Buddha bada hpungki ni a sara re, Pamawkha U Hpe Maung Tin. Myen laika mung kawa re shi. Yawng asuya hkungga, yawng hkungga ya chyawm gaw si mat sai i. Naingandaw asin rai nga. Anhte hpe hkye hkan Buddha bada sharin ya. Dai gaw shi gaw kadai hpe bai shaga jat a ta nga yang, Shin U Te Hti La ngu ai hpungki kaba, Frankfurt, Paris, London, New York ni gaw, ndai college ni gaw, Buddha bada hkan sharin ya ai hpungki rai nga sara mung rai, Shin U Te Hti La gara hpraw sa. Ndai anhte jawng kaw chap wa nga, ndai chap wa gaw, Shin U Te Hti La hpe ngai lahkum ja gaw shadun. Na de gaw, Pamawkha U Hpe Maung Tin gaw, shanhte Buddha bada htum hku hput di di nna, တရားတောင်း ai. အရှင်ဘုရား၊ ဒီနေ့တော့ ကျောင်းသားတွေကို ဖြစ်ခြင်းပျက်ခြင်းတရား ချီးမြှင့်တော်မူပါ။ Shaloi Shin U Te Hti La gaw, Buddha bada gaw, တရားတောင်းတဲ့လူ မရှိရင် မဟောရဘူး။ တရားတောင်းတဲ့လူ ရှိမှ ဟောရမယ်။ Anhte Hkristan ni rai nga, majaw n ja nga, majaw hpaw hkaw, majaw garu hkaw, majaw gaw n jaw. Buddha bada gaw grai si sanit. Shangai Shin U Te Hti La, anhte hpe tsun ngut jang, shi hpe shi jawng de bai sa. Shin U Te Hti La hpaw ai hpe, Pamawkha U Hpe Maung Tin gaw anhte hpe sakabye hku bai tsun dat ai. Grai akyu rawng ai. Rai nna, grai na wa shaloi gaw, yawng hkau chyap wa sai i. Lani mi Shin U Te Hti La gaw, Pamawkha U Hpe Maung Tin hpe, "ဟေ့ ဒကာကြီး၊ ဒကာကြီးက ဗမာစစ်စစ် ပါဠိပါမောက္ခ Babilon me a Hkristu a law ya gale da. Anhte jawng ma ni gaw mau sai, ndai la kaba lahkawng ya, gara hku shahkri hkrat wa na i? U Hpe Mawng hte hpaji chye nga, anhte hpaji n chye na shakawn ai ni she yang ai. Apyaw sha tsun kau ai, "Ashin Hpaya, Dabi daw machyin ai lu pa Hpaya," ngut ai. Ngai galoi mung dai matsin tawn ai. Buddha bada ngu kaba ma အကောင်းဆုံး bada hte ma wa ai. Grai hkrak ai taw wun bada. Rai timung, lu machyin ai. လေးသင်္ချေနဲ့ ကမ္ဘာတသိန်း ကျင့်ရမယ်။ ရိုက်လို့ကကြာ ရှစ်သင်္ချေနဲ့ ကမ္ဘာတသိန်း ဘယ်သူကတတ်နိုင်လဲ။ လွိုက် ဗုဒ္ဓကို ပကြာတိပဲ တိခံလို့ လောဘ ဒေါသ မောဟ အလွိုက်ဟာလေဆို အတိတ်ကျင့်တာခါ သုန်ကငါရံ လောဘ တပချက်ချငို ချက်ချ မွိုင်အီ ဟောရှပဲကြိုင် မွိုင် လောဘ လောဘ အချက်ပဲချငို အီမူရဲငါနေ ငါနုံလာရှုတ်ဆိုင်လော အနုံတန်ငါအတုပ်ရှုံးကောင်းတာ ရှပဲအကျေရှိလို့ အဲဟာပေါ်တာ ဒေါသ ပဲရှာငို ရှာ မူရဲငါနေ မူရဲ မူရဲ အကျေရှာငါလော အဲ့ဒါမောဟ အဲ့ဒါယို ခဏမမလွတ်ဘူး ခဏမမလွတ်ဘူး အဲ့အလွဲရှာတရားတွေ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ ကာယကံမဟုတ်တော့ တတ်တဲ့ခါ ထွေးကောင်းပဲ ဘရက်ကောင်းပဲ ကိုယ်ထိလက်ရောက် ဒါအပြစ်ပဲ ဝစီကံမဟုတ်တော့ နှုတ်နဲ့မှားတာ ခွေးမသားမှာ သတ်ပလိုက် နှုတ်ခုတ်တဲ့မရှာဆတ် ငင်းခီးတဲ့ဥကလုံး ဒါအပြစ်ပဲ အာပတ်တဲ့ မနောကံ Ni, shala myen jang rai naw tsawm nga law. N sa n sawk ai. Sara jana lam hkum tsun nga ga re. N sa n sawk ai, rai timung, manaw ga, oh, myit kaw na shut. Apat di, ngaye be, no? ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ ngaye, lawba dawda mawha ngaye, kadai lawt. Ya, ရှင်ဂေါတမ gaw, မင်းတို့ငါလို ဘယ်သူမှ ကျင့်နိုင်မှာ မဟုတ်။ အဲ့တော့ သာမန်လူတွေဟာ ငါးပါးသီလ ခါးဝတ်ပုဆိုးကဲ့သို့ မင်းတော်ပြီ။ ခါးဝတ်ပုဆိုးမှာ အနေနဲ့ ကိုယ်ကိုယ်ဝဲလုံးကြီးကိုယ်ဝဲ Ndai raw dat jang kaya kahpa rai nga. Dai majaw, ငါးပါးသီလ ခါးဝတ်ပုဆိုးကဲ့သို့ မင်းတော်ပြီ။ ပါဏာတိပါတ ကာမေတုမိစ္ဆာ Yo, ငါးပါးသီလ hta အဖြတ်ဒီကကော ပါဏာတိပါတ သူ့အသက်မသတ်ရ။ Ya hte Facebook kaw, kazun yawt manai sha ni, hpa baw sha hkrup a ta? Ndai, bawt, sai chup ai bawt le, na byin sha hkrup na she, kai, ni di hkan ni, ni kan hkan ni ya operation. Yo. Dai majaw Yesu gaw tara chyin ai Hparishe ni hpe tsun ai, nanhte gaw hka pyi gaw jen na lu ai ta? Ye tan hpu hpe jen na lu ai. Rai timung, gawla uk hpe mayu nga mi ta? Yesu tsun, tara chyin ai ngu gaw grai kaja ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw justification by faith, ယုံကြည်ခြင်းအားဖြင့်သာလျှင် လူဟာ ဖြောင့်မတ်ရာသို့ ရောက်တယ်။ အကျင့်တရားအားဖြင့် မရောက်နိုင်ဘူး။ Tara hpe tau yu yang ai Hparishe re la. Hparishe ni a hkan sa tara gaw 316 re. Kai, ငါးပါးသီလ hkum tsun, 316 ချက်. Anhte gaw manang wa hpe chyum let ap hkai jang, Hparishe, Hparishe nga shi hkoi. Hparishe byin na n loi. Kasa Pawlu tsun ai, ngai 316 tara hpe ngai chyin ai da, ngai Hparishe da. Rai timung, Yesu hte hkrum ai shani da. alaga re. Ngai hkan ai tara, alaga re ai. Ya dai majaw kasa Pawlu gaw Hpilipi laika hta, shi grai rai dum ai, shi Hparishe re, tara lu chyin ai ngu ai, lu hkan ai ngu ai wa, Yesu hte hkrum jang n da. Yesu hte rai n hkrum ai Pawlu gaw, Jinghpaw ni gaw nau chye kaya majaw sara Hansen gaw, shanut shanaw zawn ngai nawn kau nngai nga. Sara Yuda dan gaw bwin bwin shin shin ba da pyan ai, masin kye lu nga mat i, masin gaw hpa rai? Tara chyin ai bawa gaw, hpyi tawng le. Yesu hpe lu ai bawa gaw grai lut lat, grai pyaw ai. Masha ningnan tai ai. Masha ningnan tai ai, dai gaw mi chyeju kaba sai nga. Yesu hta anhte gaw masha ningnan tai ai majaw, grai kabu ai. Ya, nanhte mung, oh, Yesu hte rai n hkrum ai prat ni myit yu ai. Ya kahpa grai nga n re. Ai. Yesu hte hkrum ai hpang anhte gaw new life in Christ. Ya ngai ga, n kaya a lam grai nga naw, ngai sara re n byin wora maga de myit jang, kaya kahpa grai nga, sara jan e n tsun dan e pyi grai naw. Ngai gaw high school du ai shaloi mahkawn ni hpe laika ka jaw. Loi loi tsawm jang ka jaw sai, malut dan. Writing pad စာမျက်နှာ 80 hpring hkrat hkrat. သင့်ကို ဘယ်လောက် ချစ်တယ်ဆိုတာ ပင်လယ်ရေကို မင်ဖျော်ပြီးတော့ ရေးတာတောင်မှ မကုန်နိုင်ပါဘူး။ Grai jaw kau sai, ya ngai hpa baw byin ai i nga jang hta, dai ngai laika ka jaw ni she, Myitkyina mare hpung gaw, hpung kasha tai. N ka yang rai sa hka ba. Dai ni she, sara, hpa na de akyu naw sa hpyi ya ri, shat ma sha ga, di ma sabi mwi htawng de. Hpung sara re gaw n sa n mai sai gaw, e, sa. Dai re nta hkan gaw galu galang n mai hkaw. Udu tuk tuk. Shan la de gaw du sa. Ndai hku hku. Kaya ai e, kaya. Ngai laika jaw gaw shi hte an sha chye gaw. Kawra wa chye n rai. Ngut ai hte, kalang ta wa sai. Sara gaw sai naw sha nga kan machyi ai. Yesu hte rai n hkrum ai shaloi kasa Pawlu grai rai dum ai. Amyu hpe tau yu yang ngai, Benjamin amyu aru ai. Tara hpe tau yu yang ngai, Hparishe. Rai tim, Yesu hte hkrum ai hpang, dai mahkra a laga re, masin kye lu nga mat. Dai majaw dai ni, anhte nu wa ni e, Yesu hpe lu la ngu gaw, grai kabu ra, grai chyeju dum ra. Yesu hpe lu la ni a myi man gaw galoi mung kabu ra. Gunhtawng htawng wa yang na, u li li ai u zawn ai u, sara mi htawt dung ni. Dai gaw Yesu hpe rai n lu ai. Yaw, Yesu hpe lu ai wa gaw, kaning re manghkang, kaning re yak hkak ai lam timung, n ra. Anhte hpe hkye la lu ai Yesu hpe lu ai. Doctor Billy Graham a tara hkaw hkyen ni nanhte hti ga na, masha gaw pyat kana re da yaw, Yesu gaw mahtai re, answer. Anhte kabu ra. U Hpe Mawng hte Myen ajet hte, Buddha bada, ဝိတက သုံးပုံ hpe English hku bada hpe, hpungchyi ni a sara, anhte shi, တပည့်တော် မကျင့်နိုင်လို့ပါ ဘုရား, Hkristan dai. Dai majaw shi hpe asuya gaw, နိုင်ငံခြားထွက်ခွင့် mung ပိတ် kau ai, ahkaw ahkang mahkra ning tawn ai, shi kayu masai. Yesu hpe lung ai. ဆရာ ကျွန်တော့်ကို နှစ်ခြင်းပေး။ ဟာ၊ ခင်ဗျားကိုလည်း ငါမသိ။ နှစ်ခြင်းက လွယ်လွယ်ပေးတဲ့ ထုံးစံမရှိဘူး။ မင်း နှစ်ခြင်းခံကြ ပြောစမ်း။ Shi a mying gaw Aung Ko Ko Lin da. Shi gaw Pago kaw na, Kawlik chyawng ga bawa hta shi wa ndai shaning shagu, asuya san ai, Buddha sa me poi hpyi ai, top 10, top 10, top 10. Dai majaw, mahu tangka wunsawng ahpoi kaw na shi hpe, lit yui si lata la nna, zin wut hkan, hpungki tai mat ai, shangai htawng mahkup hku, Tawra chyawng gaw, wa daw 68 wa, i, hpungki dingla, dai wa gaw jawng pyi 36, hpungji dahte, Myen mung ting hkungga, asuya hkungga, dai gaw, u pyi ze saya shatai nna, dai gaw taw ai. Shaloi dai hpungki dingla wa mung Awng Ko Ko Lin hpe jawng langai jaw ai, shi gaw grai ram ai i, sa cha puk hku hku na tawn. Rai nna shi dai gaw, taya chye shaloi shi tsun dan ai, saya e, maloi wa u, du, Buddha bata yahan di chyin ya me taya ha, 227 pa. Hparishe ni gaw 319. Buddha hpungki ni hkan sa ra tara gaw, 227. Ai shi matu, Buddha bata shi grai chye tim le, chyin ai shaloi n pyaw ai. Hpyit lai, pyet lai, hpyit lai, pyet lai. Lu sai gaw shana de hten mat, shana de chyin sai hpang jahpawt hten mat. Dai ting rai nga yang, wa daw hpungki galaw 68 ning rai sai, hpungki dingla wa si mat ai, si mat. Shaloi gaw, naingan daw za mana i, hku hku gaw, makoi mayang, hpungji pyan hpe achyi chye galaw ngut sai. Rai yang she, rini mi she dai si mat sai, hpungki galaw 68 ning re hpungki dingla gaw, shi kaw shang ai, shi kaw n chye. Dai hpungki dingla wa rawk shaga taw nga, jawk taw nga, shaloi she kaga jawng 35 na, chyawng htai sara daw ni sang, san, အရှင်ဘုရား, ဘယ်လိုဘဝရောက်နေသလဲ. Awng Ko Ko Lin kaw shang ai hpungki wa, si mat sai wa, wenyi bai shang ai, nat rai nga. ငါမကျွတ်ဘူးကွာ. လက်ပိုက်ဆန်တယ်။ ဒါဆိုရင် အရှင်ဘုရား မကျွတ်ဘူးဆိုတော့ ဘယ်ဘဝရောက်နေလဲ။ ငါအခု 10 ဘဝရောက်နေ။ Ya Myen ni 10 grai hkrit ai re lu. Anhte gaw 20 mung hkrit, 40 mung. ငါ 10 ဘဝရောက်နေ မကျွတ်ဘူး။ Ating dai shi kaw shang ai lam hpe Awng Ko Ko Lin n chye. Lau ra nga mai 35 tawng ban, tawng ban jang pru mat ai. Shaloi Awng Ko Ko Lin hpe chye. Dai nat shang ai hpe shi hpa n chye. Manang ni tsun dan ai jang shi myit yu. 68 wa, chyin ai hpungji ga မကျွတ်ဘူး, ငါကကျွတ်လာ. Shaloi shanggan raw, shanggan raw kau na she, ဗုဒ္ဓဘာသာထက် ပိုကောင်းတဲ့ဘာသာ tam hkawm, Mandalay kaw hkam sara lahkawng hte hkrum ai. La dai yan mung tsun, shan mung man, Yangon kru wa ra rai jang, dai သူငယ်ချင်း ဒီလိုလုပ်ရအောင် Chyum laika, ဓမ္မသစ် ဓမ္မဟောင်း လာဖတ်ပါဦး။ Loi shi gaw Pagu de yu wa, kanu yan wa gaw pawt chye pawt na, ဘာဖြစ်လို့ လူထွက်ရသလဲ, shi ka n shaga. Chyum laika dai hti ai, kaba u jan kaw na, bya dik kaba u, ahkau hkau ahka hka hti ai ya. Ya anhte gaw Yesu hpe lu jang e, Chyum laika n hti mat. Wora ga gaw ahkau hkau ahka hka hti jang ya. Shi chye na sai, jang bungli shawp jang e, Pagu Kawlik kaw a, kanu she jawk hkrai jawk, jawk hkrai jawk, n dang hka. Shaloi she, seng ang ai sa, Bama pyi asun ahpya, ahkawng sung ne a pu wa nga jang, ahkawng sung a Myitkyina hpe shi, Myitkyina lung wa ngai hte hkrum ai. Shi hpe hkrai sha, anhte Myitkyina mare ni hpungtau ni, bu gara mali hka gaw ngai hkan lup jaw ai. sep ai tara n hkan lu ai hpe tsun. Rining mi rai jang, "ဆရာ၊ ကျွန်တော့်ကို လက်ထပ်ပေးဦး။ တွေ့ပြီလား။ တွေ့ပြီ။ ဘယ်ကလဲ။ ဝိုင်းမော်က။ နာမည်ပြောပါဦး။ ဒေါ်ညွန့်။ Gai htung naw gaw, ngai bai hkungran yang." Ngai na ya shi hpe gaw Tokyo de American hkalup ni hpaw da university langai nga, dai gaw ya shi Japan aku anyi hte shi PhD philosophy sharin ya, ma ngai lu. Dai majaw, nu wa ni e, dai ni anhte Yesu hpe lu ai, grai chyeju dum ra law, grai chyeju dum ra. Nawku sa mung grai kabu let sa ra, grai kabu let, alu bang ai mung, alu bang ai mung, grai kabu let bang ra. Kaw ya mahkawn ai, grai kabu let mahkawn ra. Yesu hpe htani htana asak. Ya, gai soi gai noi ni, anhte hpe hkaw jashup ai, anhte mung n chye tsun, ကယ်တင်ခြင်းရပြီလား, anhte gaw ma-um ma, ရပြီ ngu tsun ra ai. Anhte gaw dai Yesu hpe gaw lu ai, ရပြီ ngu n chye tsun, gara kun naw, rai kun naw, nga i. Oh, Myitkyina nawng nang hka kau gaw, hpung up sara, Nhkum Hkun Nawng ngu nga, daram kabaw. Rini mi jan rai jang, shi gaw wulawng gu galup taw nga htawn tsa, gai soi gai noi lahkawng sa wa, tinguk sha gaw ya chyan na naw i pyaw gaw, sha yi ne kawng la, ne kawng law lung lung ne na matu i la, chye nga gaw, sara shadang lahkawng shang wa, ဆရာကြီး ကယ်တင်ခြင်းရပြီလား။ ရပြီ။ ဘယ်လိုရ။ နေရင်းထိုင်ရင်းရ။ ဒါရ ဘာမှမဆိုပါ။ Ya, anhte Yesu hpe lu ai hpe, lu sai ngu n chye tsun ai. Dai majaw masha ni hkaw jashup, lu sai. Kaga n chye tsun yang, dai sara Hkun Nawng tsun ai hku tsun gaw, နေရင်းထိုင်ရင်းရ le, i wa pyi. Yesu hpe lu ai, hpa le ra, wa ra, hpa myit na lam n nga. Hpa myit na lam n nga. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw anhte myit mada shara re, anhte shakut na lu ai n re, anhte alu bang ai majaw n re, nawku man man sa majaw mung n re ai, anhte kaja majaw mung n re, n kaja nga ninglen ni anhte hpe tsawra la, n ding n hpring ai chye ninglen anhte hpe tsawra la. Dai majaw, Yesu hpe lu la ai ngu gaw, grai kabu chyeju dum. Dai majaw, kasa Pawlu gaw kabu ai da shi, shi mung kabu ai, nanhte mung kabu mu. Kabu ai wa hte dung jang, kaning rai wa ta, anhte mung kabu wa yaw. Hkrap hkrai hkrap ai hte hkrum jang, anhte myit hti lit li wa n rai. Shatan hkrai shatan ai hte dung jang, yaw. Dai majaw, anhte kabu ai majaw, manang ni kaw mung kabu ai chyeju hkam la lu na rai ahkyak. Kasa Pawlu, hpa rai kabu ra ta? Hkalup hkam la sai masha langai hkrai hpe chye ai ga yaw. America du sai Yesu ngai hpa gaw n matsin na sai, taw malup ai. Ra kaw dung nga, ra kaw dung nga, laring de nga tawn taw nga, mu ai. Mu ai. Nanhte htaw shep galaw taw nga, jaw hkrai jaw, jaw hkrai jaw. Nang n dum timung, Yesu n mu. Nang hpai wai gaw, hpai taw taw nga. Dingbawm ga sum wa nga ai. Yesu chye ai. Mahkra chye. Langai hkrai hpe chye ai ga yawng. Dai majaw gaw kabu ra ai. Kabu ra. Ya ngai gaw, ane hte langai nga ai. Masha n matsin ai. Masha n matsin ai. Hpa majaw nga ai, law law hte kanawn jang ai, zawn zawn, zawn zawn, mu yu ai, zawn zawn, zawn zawn. Kaja wa gaw n chye ai. Dai ane hte ngai gaw naingan ye galaw gaw n re. Dai hkrai yu sa, lu mat ni yang. Ngai gaw dai hta wa grai ya. Ngai galoi mung n malap ai, ngai chye dik ai masha gaw, nye sara jan. Dai hpe gaw gara hkying gaw rai tim chye ai. Masha n matsing ai. Rai timung, Yesu gaw shi a mying nsang hta hkalup hkam la masha shagu hpe chye ai. Woi taw ma mame, galoi mung. Ya ngai sara jan jahpawt gat sa gaw ngai n hkan nang mat sai, n dang kaya, n dang kaya. Sara jan gaw ngai hpe hkan nang shangun mayu nga. Hkan nang jang gaw, "I, sara, gat sa i, kai, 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 woi ta, dabri ta hte." Bai. Dai gaw bai hkawm hpe mayawng male nga dan gaw, "Sara, gat sa i, majin hkru dabri ta hte." Sara jan shi a gumhpraw sumpu kaw na gumhpraw pyeng mi n ma tang, shi tawk a pyi ai mi. Atim yang ai, n hkan mat sa, sa sa. N hkan sa, n dang kaya. Rapawt mi she, "Sara, hta bang de, hta bang hkying tawng gaw hpring taw sa. Ya, ndai jan kadai wa rai wa sa." Kye myit. Gaw hkying tawng wa taw pyi. Rai ngang hte dai nung jan mung ngai yu na, sara nang ngai hpe malap kau sai n rai. Shaloi gaw, n malap ai ngu yang mung su ai rai. Ngai kadai re nga jang ngai bai n chye tsun. Shaloi gaw, ngai malap kau sai, ndai n rai rai re nga yang. Yu, sara, sara kun le ma, nang ma, sara zawng naw ma, sara zung kyang ma, anhte kahtawng gaw masum ya, Chyum laika sharin hpawng sa gaw. Rana de mi anu anwan mi, hkrang ma langai byen jaw hkra rai sai. Hkrang ma sha hka ga. Gade sha gaw sai n chye gaw, 40 ning jan nga jang gaw, lang lang gaw yaw yawng na, chye zawn zawn, hka zawn zawn. Dai grai yang, kabu gara nga n gaw, anhte hpe hkalup hkam ai shani kaw na, kahtan kaw tachyik dawk ai shani kaw na, chye ai, yaw, nang yawn nga ai, hkrap nga ai, kabu nga ai, n re amu galaw ai, kaja amu, hpa mi rai n rai, shi yu nga ai. Dai majaw, buga, sa, buga. Yesu gaw da, sumsing lamu de hkrang shang wa na matu anhte chyinghka re da yaw, chyinghka. Mi na, wa daw 68 wa, daga matut. Dai majaw kahkrang hkawm nga, moi ning ai htaw, hpakan seng tawng wa, sape shalat, 10 ya, wa sharin lawng. Ka a maw ya, machyang chyang re myen la mali manga mi. မင်းတို့ အောင်ထစမ်း၊ မင်းတို့ ခရစ်ယာန်လား။ မဟုတ်ဘူး။ ဘယ်ကလဲ။ တန့်ဆည်က။ မင်းတို့ ခရစ်ယာန်လည်း မဟုတ်၊ ဘာဖြစ်လို့ လာတက်နေလဲ။ သူငယ်ချင်းတွေက လာနားထောင်ကြည့်ပါ။ အဲ့ငါမေးမယ်။ မင်းတို့ တန့်ဆည်သားတွေ သေရင် ဘယ်သွားတယ်လဲ။ လူကြီးတွေပြောတော့ ရွာဦးက ညောင်ပင်မှာ နေကြတယ် ပြောတယ်။ Matsan mayan hte rai nga law, matsan mayan hte. Chyinghka n mu ai sha. Anhte gaw sumsing lamu de shang wa na chyinghka, Yesu chyinghka. Du kahtawng gaw, moi yin, Kachin yin chye mu gaw, ahtet tan chye galaw ai. Dai hte grai hkau manang ai. Shi gaw, shi a shabrai hpe mahkra chyaru lu kau ai. Nta na tsa wut ni e gaw madu jan tam jaw ai. Shi re langai nga. Hpawt ni gaw Christmas, dai hpawt she dai wa hpe tam shamat kau sai. Dai shi madu jan gaw, shi madu wa sa chyaru seng hkan ni sa, mana lu na wa sai, rap mana lu na wa sai, manang ni wa, kai mat mat sai. A gade rai mat wa i, hka htung gaw sa yu dau si sa, hka htung gaw n rawng. Rai she, gara kaw mu wa nta nga, nta npu ga, ya jau grai hkyik mat sai, nta dai gaw dai ten gaw, pe masum chye n rai nga, dai dai gaw ha la hkin ni, dai gaw he nta madu jan gaw wa rem ai. Wa kanu kaba re, wa kasha 19 wa ya. Dai gaw yi hku hte shalum tawn. Dai myit su naw wa kanu dai dai mung. Rai nme, dai wa gaw shana chyalu lu na wa. Rai nme, shi gaw chyinghka re ngu myit ai da. Anhte npu de hkawm mat wa. Rai nme, wa kanu myit su he ngut, ngut nga, woi shagup la. Shana tu, shi gaw Christmas Eve shana wa kanu hte yup alum. Dum jang gaw tam she tam. Sadi yaw, chyinghka n mu ai ni wa kanu hte nya na yaw. Dai kaja wa byin ai re lu. Yesu hpe n lu ai ni wa kanu hte yup ra. Yesu gaw anhte a sumsing mungdan chyinghka lam re ai. Kabu gara tau la na, kabu gara tau la na, gade kabu hpa re ai. ကယ်တင်ခြင်းစိတ်ချမှု ngu ai. Yesu hpe lu. နောင်ဘဝ masha ni na gaw မသေမချာ မရေမရာ, anhte na gaw hkrat. လူမည်သည်ကား ခရစ်တော်၌ ရှိလျှင် အသစ်ပြုပြင်သော သတ္တဝါဖြစ်၏။ Hkristu hta masha langai mi rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da hkrum ai wa rai nga ai. Masha dingsa gaw si mat sai. Anhte hkalup hkam la, Yesu hpe madu majing hku hkam la shani anhte new life in Christ. Masha ningnan, masha ningnan tai mat. Grai kabu hpa, grai kabu hpa, masha ningnan tai. Nsin kaw na nhtoi de shaga shapraw la hkrum ai. Ya anhte KBC ni a labau ya ngai tsun hkawm hkawm ai. Anhte gaw Karai Kasang hpe shamat kau ai. Chye gaw chye taw nga, Karai Kasang, Karai Kasang. Anhte ndai Karai Kasang kaning re re anhte n chye mat ai. Ningsin kaw rawng mat ai. Dai hpe Karai Kasang gaw American sasana sara kaba mi dat da. Anhte hpe jinghku sa hku nna, nsin kaw na nhtoi de woi wa. Dai ni anhte gaw nhtoi a kasha tai wa. N kaja mahkra hpe raw sharun kau da ai, ya kasa hpe raw sharun kau da ai. Anhte gaw grai myit su ai la kaja, Madu Yesu Hkristu hte bai hkungran, grai myit pyaw ai num jan hte bung ai. Dai jep ai tara ngu gaw, anhte hpe myit rup shangun ai, myit hkyi lit li shangun ai. Chye gaw chye nga, n lu hkan ai gaw. Dai majaw kasa Pawlu gaw jep ai tara 100 nga ai ngu ga da, yaw Roma laika ma. 99 hpe hkan lu sai, langai mi nga ai. Dai langai mi hten mat jang, mi na 99 hten mat. Ngu mayu ai gaw, gara hku mung, anhte tara hkan lu shadik ai a majaw, hkye hkrang la, Yesu hpe madu majing yin la, si ai kaw na hkrung rawt wa Madu re hpe hkrak kam, sumsing lamu nga hpe hkrak kam, myit mu myit hkum, ngai na anhte gaw mai kaja ai chyeju nhtoi hkrun lam hta asak hkrung. Ya, Ningpawt Ninghpang laika hta, Adam yan Ewa gaw hkum sha nga sha jang, gara de du mat wa ta? Ai. De, sun jut de sa makoi nga a ta? Hkum sha nga sha dat ai hte nambat langai dum ai ga baw rai ta? Woi, bu hkun palawng n kap ai wa she rai nga. Hkum sha nga sha ai hte masha gaw kaya ai lam chye wa. Dai majaw, Karai Kasang gaw sagu sa nna, a mung, grai tsawra ai majaw, lakum lap ndai gaw n mat na, hkaw de bai chyu, hkaw de bai chyu, dai majaw sagu sa nna, shanhpyi ga wun, shanhpyi labu jaw ya ai. Shut gaw shut sai rai timung, tsawra ai myit gaw, Karai Kasang n dawm na, pawt gaw grai pawt sai, pawt gaw grai pawt sai. Pru mu, Eden sun kaw na shachyut kau ai. Rai timung, tsawra, kasha rai nga gaw, kasha rai nga. Karai Kasang tsawra dik ai gaw anhte hpe re da ni? Shinggyim masha hpe shi gaw shi hte bung hkra galaw da, hpan da, ngai tsaw da. Rai timung, shut sai majaw gawt shapraw kau. Shana de jan kya jang sa da, "Adam, where are you? Nang kanang rai ta?" Lai jut kau ai, "Ntu e, nang kaw rai nga ga ai. Hpa baw galaw sa ta? Karai Kasang e ngai shut sai nga n tsun lu, nang hpan ya ai nu ma majaw, a pyi hpu ai." Ewa mung, lapu e gunglau na re nga, mara n yin la, htat sit, htat sit, dagam kau ai, dagam kau ai. Rai timung, shi hkum nan mungkan ga de du sa nna, anhte matu si hkam ai, anhte matu lum makoi kau ai hkrum ai, anhte matu si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai. Dai hpe kam jang, yubak a si ai shabrai kaw na lawt. Dai majaw grai Hkristan lu tai ai, Hkristan hta mi KBC hkalup lu tai ai gaw grai kabu ra ai. Ya kaga ni gaw Chyum laika hta n rawng ai hkan nna grai zatlan shu. Anhte KBC gaw yu yu shin shin sha le. Masum ning masum tsa ga baw masum, Yesu hkye la, Yesu shalawt ai, Yesu kahkyin gumdin ai. Dai re ai anhte ga. Ngai gaw anhte kahtawng gaw ma prat e grai kabrawng ai la. Masha ni kasha gaw myi manaw, wa tsun ai. Ngai gaw shatai du hkra manaw. Kabrawng ai, kabrawng ai. U hpung hpum ai, u kanu ni hpe shaw la, nang mai a tawk di kau ya. Nhting htang, nhting htang grai kabrawng. Rai timung, ngai gaw manang grai lu ai. Rau ram manang ni kahtawng na yawng ngai hpe daw ai mare, n daw ai mare, hkau la, hkau la, hkau la. Nhtoi htoi hte du sai hkau la ni. Hpa rai nga jang, wa gaw kumshu hkai na chyan daga shadu. Rai ngai gaw, anhte kahtawng gaw chu chu lung n nga gaw, muk seng n nga, hpa n nga. Dai majaw gaw, chyan daga sha mayu ai ni, nhtoi htoi hte du sai, hkau la, hkau la, e hkau la, maw. Na anhte gaw, sa mung man maw, nga yet de tse rai nga, wa gaw, lamu sun kaba galaw. Shaloi gaw, nga yet rai n du yang, lamu si myin mat sai. Shaloi gaw, nye hkau la ni, lamu si free, chyan daga free. Dai majaw kahtawng ting na nye rau ram manang ni, ngai shangun ai mahkra galaw ai. Lahkawng ni gaw, kai, lungdin ya ram ram rai hta. Oh, mawdaw lam kawng gaw she. Kadai sharin ya kun hte ambush woi galaw. Manmaw na lung wa, wai wa wun, okay nga, wa sing jang mawdaw lung wa. Kabai maw, gawng garang, gawng garang, gawng garang. Mawdaw kabai. Gala ni shachyut dat. Gawng na pa de hprawng, gala matsa. Dai mare htum pa de gaw, Katolik ni nga, anhte gaw mare htum pa, ga law. Kai, hkaw ni, hkaw na pa gaw, yaw hkat ga. Nye hkau la ni, yawng lahpawk galaw sharawt. Katolik ram wa ni gaw, gamu hkat na nga lung wa, anhte gaw lahpawk. Chyan daga dagu, lamu si dagu. Ngai hpa shangun hpa galaw, ngai mung rai dum law. Yawng a, hkau la. Lani mi ga, nu yan wa n dang hkam ai majaw, bidu achyan, htap manga kru, wa ma hkap hpang kau, zaw hkat kau ai. Htaw htan bungli sa mat sa. Nye hkau la ni sa wa na. Hpa n jaw sai gaw i. Langai gaw peng gaw n kam yawng ai. Shaloi she, san teng la, dai wa, pat ta de, grung, yok kabai gaw. Dai shapawt she ang sha-a he, nuksi bu langai rawng taw. Anhte kahtawng gaw dai nuksi bu ngu ai dai mada lu dai gaw, kanat tup ta sha, dai ram mu ai n nga. Jaw gaw, ngai lu, ngai lu. Dai gaw rai na, gu pyi n gu ma mat sai. A rai pyaw na, pyi du lu hpaw na, kaja rai tum, shan jahkraw jaw, htingnyet jaw, ngu si jaw, pyaw, kasup. Jan du jang gaw nye hkau la ni wa mat sai. Shaloi ngai dum wa, anhte ni gaw n re amu galaw sa. Yang he, nu shawng wa, anhte nta gaw tsaw ai di, hpun de nta. Grung, grung, grung nga lung wa, laga gaw. Grung, ang gaw, dung, grung, dung, grung, dung. Nalung hkung taw sai. Kalang ta pyi du sa, sa yu ai. Ma sale, ma sale, ma sale, ma sale. Wa bai wa, hpun jum bai wa, gawng galawng, nye salum gawng galawng. Ba yu rit, gara gara, hpaw rap ting na ri pali. Pung! Pung! Machyi. Hkau la ni a, hkan kau. Wa mung ba jang tawn da sai. Dai shani gaw ngai shawng na nga yet hta nu mari ya awa yawng wan set. Ba yu rit, dai palawng raw, labu mung raw, bai, yak sai lu, jan du wa sai. Shaloi gaw lung hkyung de ni a sha raw, ulawng shang la, ulawng jut kaw tsa, jan du sai gaw, ga rai wa, ga lu, ga wa, shat sha mahkawn ai, n shaga, tisa mashi, dai na anhte yup yup sai, n shaga, dadi kayu masai, hpawt de hkau la ni sa jang, ngai gara mu, myit ru ai. Ai myit ru sai law, ai myit ru sai, chyahka dawng la gaw. Rai tim, yup tung gaw, grai pyaw ai nsen pru wa, la e, wa ri, a kali, nu a nsen, shaga, gawn kawk hte, labu mung bai hpu ya, palawng mung bai hpu ya, hpang de hkum galaw sa yaw. Dai majaw ndai ningpawt ninghpang laika gaw, Adam nang kanang rai n ta, ngai kadai hta du ma. Adam hpe Karai Kasang shaga shaloi de, ulawng jut kaw labu nbu tsap ma, dai du ma. E, nu wa ni e, anhte maren sha re yaw. Anhte shut hpyit mara ni hte nga yang gaw, ya anhte labu bu da yaw, Karai Kasang a man gaw kaya. Rai timung, Yesu a marang e anhte hpe labu bai bu ya ai, palawng bai hpun ya ai, hpang de hkum galaw sa yaw. Dai re ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw, kabu gara nga mu, bai ngai tsun ai kabu gara nga mu. Htaw Buddha ni hpe, Muslim ni hpe tsun ai n rai, Yesu hpe kamsham ai ni hpe tsun ai. Dai majaw, anhte Hkristan lu tai ai, dai hta hkalup hpung lu tai ai, Yesu hpe kamsham lu ai. Dai majaw, kanang du kanang nga, kabu gara hte matut na asak hkrung sa wa ga law, ngu na jaw da re. Anhte mahkawn moi hti hkawm.